Pero o que queren estes señores é facer da terra mar. Da terra non se pode facer mar, a terra ten que ser terra. Porque as autoridades saben como fan, están todas clamando rico e viven co rico e nada máis. Hai que vivir deste trozo de terra que nos queren levar, que é o mellor que temos, é o que non pode facer os señores gobernantes, é facer da terra mar. Nosotros no vamos a permitir que se amplíe la piscifactoría de Quilmas ni un solo metro. Tenemos aquí lo que es el Monte Pindo, ¿no?, el Olimpo Celta, que la costa, ¿no?, las playas, la playa de Cornabecerra, tenemos un camino romano que comunica el puerto de Quilmas con Cornabecerra. Después tenemos lo que es el núcleo del pueblo de Quilmas, un pueblo muy especial, muy singular, con que se conservó bastante bien, que tiene más de 60 cabaceiras, más de 60 hórreos, y está en un entorno muy, muy privilegiado, ¿no? Está frente a Finisterra, dentro de la ría de Corcubión y frente a la isla de la Lubeira. ¿Por qué los vecinos nos oponemos a esta piscifactoría? Primero, porque destruye lo que es el paisaje del pueblo, no solo de Quilmas, sino de todo el pueblo galego, porque destruiría un paraje especial, singular. Después, porque contamina nuestras costas, ¿no? Porque dentro del proyecto sectorial del plano acuícola no se contempla ningún tipo de depuración, seguirían contaminando lo que es la playa, seguirían contaminando nuestras costas. Y después destruiría lo que es el patrimonio de la gente de Quilmas, ¿no? Que eso no se contempla en el plan sectorial ni en el plano acuícola, no le dan importancia a un núcleo de población importante como es el núcleo de Quilmas, a su gente que siempre convivieron con el paisaje, convivieron con el mar y vivieron de sus tierras, y la ampliación esta destruiría no solo las tierras, el paisaje, sino aparte una forma de vida de la gente de Quilmas. Non é que nos quede terra, é que a terra que queda non sirve, está mala de servir e máis non é boa. O mellor trozo de terra que temos para traballar é este. E non sabemos o que os nosos cando veñan poden facer, non só que viva unha empresa que vén de outro sitio que lle importa un pepino do que se poda facer aquí. Stolt Sea Farm es una empresa noruega con sede en Luxemburgo. Porque se nos pon a piscifactoría aí, arruínanos que nos pon para toda unha vida, porque, según dicen, vanos a traer debaixo da ventana do vertideiro. Entonces aí, pois, eso é un desbarajuste completamente, que temos que marchar das casas, porque hai moitos ruidos, moitos alarmas, e despois ven camións cisternas aí a lavarlle os tanques e todo eso, todo esa alarma é tóxico, alguén cree que non. O que queren levar eles é todo este trozo, desde a carretera ao porto de Quilmas. Queren levar todo ese trozo. E se levan este trozo, pois aquí teremos que marchar. La piscifactoría actual ocupa 25.000 metros cuadrados y la quieren ampliar, según el plano acuícola, a 250.000 metros cuadrados, pero nos encontramos que dentro del plano acuícola hay un curruncho que sería esta parte de aquí, del monte, de la punta esta del puerto de Quilmas, que es donde estarían los generadores y los galpones de la estación de bombeo. Entonces, esa parte, que son 70.000 metros más, se iría a 320.000 metros más la ampliación. O que queren invadir eles chega aquí, o sea, a 20 metros das casas máis de abaixo, donde queren, pois, levar, además de levar a terra, estropear o pueblo. Un pueblo que xa empezaba a vivir un pouco, a crear. Los vecinos de Quilmas, reunidos, asociados, ¿no?, crearon lo que es una cooperativa de agricultura ecológica alternativa a un proyecto de ampliación de la piscifactoría. A cooperativa chámase Cooperativa de Agricultura Raíña Lupa, Sociedade Cooperativa Galega, non? A conformación, os socios iniciais da cooperativa somos 15, eu estou tamén como socio inicial. O que se fixo foi todos estes terreos, pois son varios propietarios. Algúns conforman a cooperativa, outros non. E cederon, se fixo un banco de terras particular, non privado, e hubo unha cesión deses terreos ao resto dos cooperativistas para a súa explotación. Y aparte crea muchos más puestos de trabajo de los que actualmente tiene la piscifactoría de Quilmas. Todos os terreos que levaban, que ancestralmente pois levaban cultivando todos os, bueno, todos os poboadores deste lugar, non? Que vivían do mar, do monte, do gando do monte, non? De coller estrume no monte e de cultivar as súas leiras, que é unha franxa de terreo que está entre o monte e o mar, non? Pois recuperar toda esa tradición de cultivos, porque o que se pretendía é dar un valor a todo este terreo e intentar pois xenerar postos de traballo, precisamente porque é unha zona deprimida que leva mogollón de anos abandonada e hai moita emigración. Actualmente la piscifactoría de Quilmas tendrá sobre 15 puestos de trabajo. Del propio pueblo de Quilmas en la piscifactoría trabajan dos personas. Entón, se lle quitan as terras, que en parte é parte do seu alimento, non? Parte da súa cultura e tradición, non? E parte da súa forma de vida, porque a maioría xente xubilada, moita xente xubilada, e o momento que ten no día para pasear, pois vai por aquí, ou seña, é o seu entorno, non? Entón, se llo invaden con unha piscifactoría que ocupa, pois eso, 25 hectáreas, que non é unha broma, non? A Quilmas no benefició para nada durante 20 años que están casi llevando trabajando aquí, no le creó ninguna riqueza, al contrario, lo que creó durante 20 años es una contaminación y la destrucción de una playa y del paisaje de aquí de Quilmas, y sobre todo de la lagoa de aquí del puerto de Quilmas. Eu creo que comprime bastante a alma xa solo sin vivir aquí, non? Solo con velo xa é suficiente, non? O que pode impactar na xente. Isto de ningunha maneira pode ser, porque é unha invasión dun pueblo.